Ova epizoda je mnogo dobra. editovanje, Mnogo dobro radi. znači snimci su... Mnogo dobre. Šalim se. Odslušajte epizodu pa sami procenite. Secret life, no reveries. Got no time for memories. Follow me, don't be afraid. Don't hide away. Well, get off! Znam i grčki da pričam. Aj grčki sad, molim te, ajde. Telefon idi u Aj sad antički. grčki. Može grčki, ajde. Ej, ja mogu da idem šverc komer. Za Beč idem šverc komer. Ja ne naplaćujem granicu. Ja ne naplaćujem. Pa pravi mi društvo, čovjek. Oj, te kušna je. Das gibt sie nicht, ja. Ne. Požarevac. A Evropa? Evropa Voli nije. me kurac za I mene, ako mi iskreno pitaš. Pa dobro, ajde. Znaš što kažu šiptari, kaže, dok te volim, volim, kad te ne volim, ja te kolim. A ne ovdje, nego na zapad. A sada svi oni koji slušaju preko mobilnog telefona neka bace pogled na ekran. Hey guys, how are you? Hey guys, what's up? So guys, look, I'm a woman who likes to be free, you know? Same here, Monique. I don't like feeling trapped. I'm all about being free. I think we're gonna cause some trouble. Huh, yeah. That's right. Check it out. What's wrong with the Oh my elevator? God. Oh, I don't know about this, you guys. Is there anyone I'm there? freaking out. Oh my Calm down. God. Is there anybody out there? Calm down, guys. down. Just I'm breathe. freaking out It's so okay. bad. Amali. Amali. To je drugo. Žensko. A ono najstarije muško. Nikola je muško dete, on ide tu u školu u Vrapču. Kakvi fakulteti i kakvi bakrači? Baš se pitam gde je Purak. To me interesuje, možda je u ludicu. Pa dobro, možda sam grebator. Časte me ovaj dečko iz Banja Luki. I ja sam te častio i svi te častili. Ta u šumi Jel hoćeš ti ne da šališ, ja sad zovem miliciju i da kažem u gretala. Nemoj da zoveš miliciju. Da je zovnem ja sade verti majku pičku što si taki bezobraza. Nemoj da zoveš miliciju. Đubre tak, Nemoj da zoveš da miliciju. zovnem stup. Neštak ceo dan nisi radio, grebator si, drogiranci, ište. Pa pošteno. Nemoj, pa šalimo se malo, šta je? Pa šta je rični me problem? u šala, kurac. Pa dobro, šalimo se Ti malo, si ništa. platio Ništa loše čovjek nije mislio. Pa zjebalo men. O bre, Bojane, razumim. Ulazi ni šta snima, semaš, ni gori kurac. Kakav balans da ti sad ja. Gdje mi kurac da vi poje.
Ljuti, bre, jel me zivaš za film? Ako će, dobro. Za ulogu neku za Hollywood. Ako će. Šalim se, to za mene samo, da mogu neki put da A slušam. moli da prođeš to, kako? Ne. Ja rekao Faro, koji ti kurac. Pa ako ovi režiseri iz Hollywooda reše. Ja neću da nas da prime, rešo, ja budem kurac. kamerman, ti glumac, ja. Ja mogu ovo sam bi mi ga mamici u pišku. Pa je se bo se zgazio ovdje vozilo, bre. Jele, ti se ne vješaš? Majka, kako Ne, kaže. ovo ti išlo Jele, robune. jer kaže, kad ti sa mojim purkom radiš, bre, idi, bre, pa dosta mi usisivaš, bre. Najžeću sisivaš sam mi dao, kažem, nosi, jebate, blok. Pa kako nisam dao tvoje majke najžeću sisivaš? Znam. To košta 1000 para, ali nije važno, to je naša sirotinja, da ju dam, kako. I ja sam radio, ali zaslužio sam, da mi ima kredit, to. Mi smo naša sirotinja i to ovo pivo što pijemo, nije tako, bre, moja. Ajde, ili stolice imam, kaki dijeli sami, kurac dijeli. Pa di može, dile, dobar nepte, di može, dile, ej. Kako slavi me. A kako trgovci za me. Gdje da sedi malo ovdje? Ej, lako noć, misao kako pisa, je dobro. Jer nisi nadula, on je balja. Pa dobro, ti znaš, ona ima, nadula se u kurac pizza, nije. Tako nije bez, je kurac, predstavljujec 24 sata jebu. To je kurac. Nemojte kažu što kudi za slušao Milena, bre. Ne, Milena ne slušam. Samo To. 2-3 drugara što pokažu, oni to obožavaju. To nemoj da daš, tako mica se prsa, se vagina, njena se nadula, uči poveže visa, sve kako pobegla visa. Naduje se vagina i zemlji, kurac mica, dupeju ga rabim njeno. O, legenda si, prva liga. Pičkaju se nadula, a to ja kažem vagina. Jebali je, rasturali je ceo dan, mafija. Rodne, sve kako pobegla. Pa to su kurve, te sunce, ti Žarko, Poljovi. Neradnice, hoštaplešte, jebe mi usta da je jebem mina. Jeste, brale, svaki pobegla. Samo dižu noge. Samo dišu noge, a ljudi jebu, pa ju se nadula vagina, kaže, nadula mi se vagina, pičkaju se obale njena, pa ljudi se zesaju jebu. Oj ti kurac, ide je bre, mora ti se nadime vagina, kaže ne sve više, bega da primi kurac. Kako kurac, ljudi jebu, hoćeš pare, a ne radna si. Di sram je bilo njeno, neće da radi, a hoće keš, lovu, pa ljudi jebu. Pa kako? Zdravo. Bombe i sve mi kurac da mi poje. Ja je smradan glupi. Ako ti ja budem naš u koči. Ako te ja bude naš. Pa kaži mi, ajde, ajmo sad se nađemo, prijedem mi te usta kloša. Biće ti nađemo kod parku, jel, ajde, bem ti so, pičku ti bem, ajde. Pa će ti crven glavu, re, budala, ne znam što se puje. Ti čo bre smradan glupi? Ajde mamu ti jebem u pičku, ajmo sad bre. Mili da ti jebem u pičku ti kad soma bre. Samo se nađem bre kod parku prosto. Ajde bre prelo. Alo bre. Pa nemoj ti jebim i tebi, tatu i mamu i babu i dedu i sve ću da vas karam bre mamu u pičku jebem bre. Pa si peder da ajde bre pička ti materine bre. Peder da jebeš tatu. Si peder pa dođi dedu kad ti karam jebem ti mamu u pičku klošesku, ajde bre pičku jedna smrdljiva dođi, ajde. Ajde kaži mi bre. Kaži da hoćeš bre mamu ti jebem, dođi da ja ću sad da dođem. Pa kaži mi bre. Dođi da hoćeš bre. Pa kaži mi, ajde. Seljačino jedna bre, da si ja pričaš bre mamu, tu pičku jedan bre klošesku. Glupi ako smiješ, ajde. Pa kaži doću da, aj sad ću dođem, gdje da dođem, kaži mamu ti jebem. Pa kaži ti mene bre glupaku. Šta? Kaži ti mene da dođem, ajde, kaži da se nađem, ajde.
Dođu Smajderevo, mamu ti jebem u pičku klošarsku, jebem ti familiju da ti jebem. Za pola sata Ma jebem li ti mamu, tatu i babu i dedu i sve na gomilu, jebem li ti familiju. Moj dedu, jebem li ti matra, ti jebem. Pa prvo ću dedu da ti karam, prvo ću te bijem pa ću ti dedu karam. I tebi i dedu. Jebem li ti mamu u pičku, a naći ću ti broj. A naći ću ti broj pa ću ti jebem mamu u pičku, bre. I majku, sestru i tetku i sve ti jebem više.